Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu doz benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv guangc zuiz zipv ziouc, goiv hnyouv guangc zuiz zipv ziouc, kuv fienx se ziouc njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc nzuih nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, koiv hnyouv, koiv hnyouv zipv ziouc, haaix dauh hnyouv ziouc wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, koiv hnyouv, koiv hnyouv zipv ziouc, haaix dauh hnyouv ziouc wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Faan mbuo gengh sienx deix zungv nor, tov mbuo zungv gengh goiv hnyouv daaih caux jienv yie mbuo baaux. Lungh ndiev maanc mienh duqv haiz kuv fienx Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc doz benx baamh mienh cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ziouc haih duqv maaih baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz, weic ninh maaih zipv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc Giduc siev jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maaih dungx zoux bun mienh daanh kuv fienx weic Yesu daaih deic-bung. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. O mbuo nyei lungh zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, meih ceix longx ceix ndau nyei Ziouv, zoux Ziouv yaac zoux Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi yietc zungv maaih sin-qiex nyei ceng Ziouv, yaac tengx jienv norm-norm jiu-baang, Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv nyei bou, bun ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih nyei en za'gengh hlo haic, bun taux yie mbuo baamh mienh. Meih cuotv seix daaih weic njoux yie mbuo zuiz-mienh, tengx yie mbuo leih ndutv baamh gen nyei kouv naanc, tengx yie mbuo biaux ndutv baamh gen nyei kouv, duqv ziangh maengc lengh yietc liuz nyei sei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yaac tov Ziouv tengx jienv yietc zungv Ziouv naamh nyouz, Ziouv jiu-baang, dauh dauh fih hnangv nyei jorm jienv hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Maaih sienx fim henv haih nitv jienv Ziouv Tin-Hungh hnoi jiex hnoi. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv dorh yie mbuo nyei lingh wuonh, dorh yie mbuo nyei maengc nitv jienv Ziouv mingh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou, norm-norm jiu-baang Ziouv nyei bou. Tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv nyei zunh doz, dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yie mbuo nyei jauv. Ziouv nyei waac se benx dang ziux yie mbuo nyei jauv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo dauh dauh mienh haih jorm jienv hnyouv fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh mv gaengh sienx mienh muoz yaac tov Ziouv Singx Lingh ken bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, weic zuqc mbuo Ziouv nyei mbuox za'gengh jaaix haic, puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv oc. Caux yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaih, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv kuonx hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie mbenc sux. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu goux yie yietc liuz, ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv se Ziouv ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh laengz zingh Tin-Hungh nyei ziangh hoc cingx zoih. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Tin-Hungh nyei njoux en bun taux lungh ndiev mienh. Janx nyei waac gorngv God's salvation to the nation. Yiem I^saa^yaa Sou, Isaiah chapter 55, verse 6 to 7 oc. I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei njoux en bun taux lungh ndiev mienh. God's salvation to the nation. Isaiah, I^saa^yaa Sou 55, 55 zaang oc, verse 6 to 7. Mienh nyei sou yiem 1068 wuov minc, 1068 wuov minc oc. Zorngv mbuo dorh Ging-Sou nor mbuo koi jienv oc, liuz yie doqc liuz mbuo mangc jienv. I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Naaiv naaic njoux en oc, Tin-Hungh nyei njoux en bun taux lungh ndiev mienh naaic hnangv naaiv aqv, bun mbuo mangc taux oc. Tin-Hungh yiem fatv nyei ziangh hoc mbuo zuqc lorz, dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc mbuo zuqc daaih sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv ziangh hoc, mouz laanh mienh camv nyei, maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo duqv zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo yaac duqv zipv longc ninh mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih nyei njoux en bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih bun jaaix jiex longx jiex nyei zingh nyeic taux yie mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo jangx taux maaih ziex dauh mienh yiem mbuo laangz, yiem mbuo saengv, corc mv gaengh hiuv duqv kuv fienx. Maaih deix haiz taux mi'aqv, maaih deix hiuv duqv nyei, mv baac corc mv gaengh zipv kuv fienx. Ziouv nyei mouz deic, Ziouv nyei mauv se mv oix bun haaix dauh mienh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, oix bun mouz laanh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Yie mbuo nyei gong, Ziouv paaiv yie mbuo mouz laanh mienh zoux meih nyei sai-gorx nyei mienh mingh zunh kuv fienx, mbuox ninh mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx hnangv naaiv zoux. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih haih longc yie mbuo hnangv nor zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haiz taux Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv dorh yie nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih mbuox taux Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo duqv lorz Ziouv nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc mbuox mienh, oix zuqc mbuox mienh taux Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx gengh jienv gengh jaaix haic, mv zeiz bun ninh mbuo siou jienv hnangv, mv baac bun ninh mbuo zuqc dorh mingh mbuox taux ganh laanh mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih qiex ziangh hoc, dongh mienh maaih qiex ziangh hoc, ninh mbuo se mv zaih, ninh mbuo corc haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv nyei. Mv maaih qiex ziangh hoc zaih mi'aqv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo nyei gong gengh jienv, weic zuqc yie mbuo nyei maengc gengh nangv jienv njiec. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem I^saa^yaa Sou oc, 55 zaang naaiv oc, da'yietv jiex yiemc zorngv mbuo mangc taux gu'nguaaic deix ninh nyei context nor, mbuo buatc taux Ziouv ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv taux tong taux ninh douc waac mienh. Ziouv Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Jaang nqaatv nyei mienh oc, ninh gorngv, Jaang nqaatv nyei dauh dauh mienh aah! Daaih maah! Yiem naaiv maaih wuom nyei. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Ndaangc ninh gorngv taux gorngv heuc daaih lorz ninh, ninh gorngv heuc mbuo mouz laanh mienh, dongh jaang nqaatv nyei mienh mingh lorz Yesu. Liuz yiem Yo^han Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc, Yesu ganh gorngv oc, ninh gorngv ninh se benx yungz maengc nyei wuom. Yungz maengc nyei wuom oc, ninh gorngv Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Jien-Muangz yiem wuov Yo^han Sou da'feix zaang 14 yiemc, Yesu gorngv oc, Mv baac haaix dauh hopv yie nyei wuom oc, jaang yietc liuz maiv nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom baetv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem Yo^han Sou da'luoqc zaang 35 yiemc, Yesu gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou oc, 55 zaang da'yietv yiemc, Tin-Hungh gorngv oc, haaix dauh jaang nqaatv daaih lorz ninh, daaih hopv yiem ninh wuov. Naaiv naaic benx oc njoux en bun taux baamh mienh, ninh nyei invitation bun taux mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv ziangh hoc naaic, Tin-Hungh heuc mbuo daaih hnangv nor zoux. Hiuv duqv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh mbuox mienh hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang oc, dongh yiemc da'cietv yiemc oc, gorngv taux mbuo hnangv haaix nor duqv yungz maengc nyei wuom. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor duqv yungz maengc wuom. Ninh bun mbuo mangc taux buo diuc jauv. Da'yietv nyungc oc, mbuo oc oix zuqc daaih lorz. Ging-Sou ninh gorngv corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv da'nyeic nyungc ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov fai zuqc heuc. Da'yietv mbuo zuqc lorz, da'nyeic mbuo zuqc heuc fai zuqc sienx. Da'faam oc, mbuo zuqc leih nqoi orqv nyei jauv fai gorngv guangc nqoi mbuo zoux nyei jauv. Ninh gorngv orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh mbuo zuiz. Buo nyungc naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux hnangv haaix nor zipv Tin-Hungh nyei njoux en fai gorngv hnangv haaix nor oc mbuo haih duqv nyungc yungz maengc nyei wuom. Mbuo zuqc lorz oc, mbuo zuqc heuc oc, zuqc sienx oc, liuz mbuo zuqc guangc nqoi mbuo zoux nyei. Maaih camv nyei yiem mbuo jiu-baang mienh oc, zeiz nyei, da'yietv nyungc mbuo daaih lorz mi'aqv. Da'nyeic nyungc mbuo heuc mi'aqv oc, mbuo heuc Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv oc. Mv baac maaih camv nyei da'faam nyungc, maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv zoux. Ninh mbuo mv guangc nqoi orqv nyei jauv fai guangc nqoi zoux zuiz nyei jauv. Ninh gorngv orqv nyei mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic. Mv daaih gorngv mbuo hnamv cuotv mbuo zoux nyei sic mbuo zuqc guangc nqoi, weic zuqc Ziouv oc, ninh cingx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei njoux en bun taux lungh ndiev mienh, liuz mbuo baamh mienh mbuo hnangv nor zipv. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, da'yietv nyungc mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc lorz Ziouv. Ging-Sou janx nyei waac gorngv oix zuqc seek the Lord. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, lorz Ziouv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc oc, lorz duqv buatc nyei ziangh hoc nyei, ninh gorngv lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz. Naaiv nor maaih haaix nyungc mv zeiz gorngv Ziouv lorz mv buatc, Ziouv dingx laaih mingh mbuo zuqc lorz, mv zeiz oc. Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv naaic, mv zeiz gorngv Ziouv dingx laaih mingh mbuo zuqc lorz ninh, mv zeiz. Mv baac gorngv daaih bun mbuo naaic, meih mbuo corc maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo corc maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo corc maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Aa^motv Sou 5 zaang oc, 6 yiemc ninh gorngv oc, oix zuqc lorz Ziouv ziouc duqv ziangh jienv. Aa^motv Sou 5 zaang oc, 14 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc lorz longx nyei jauv, maiv dungx lorz orqv nyei jauv, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv. Mbuo oix duqv ziangh maengc, oix duqv ziangh jienv naaic, oix zuqc lorz Tin-Hungh. Mv zeiz waaic jauv oc. Waaic jauv naaic bun mbuo zuqc daic, zuiz jauv naaic bun mbuo zuqc daic oc. Haih duqv ziangh jienv naaic weic zuqc mbuo lorz Tin-Hungh. Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou 6 zaang 33 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc lorz fai gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv oix zuqc bun lorz fai bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo maengc ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Gauh longc jienv jiex naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv nor. Mbuo mienh waac gorngv bun, mv baac Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, seek first the kingdom of God. Janx nyei waac gorngv heuc mbuo lorz, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Gauh longc jienv jiex naaic meih mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Yesu ganh hnangv nor gorngv oc. Mv baac Ye^le^mi oc, douc Tin-Hungh nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh oc, yiem wuov Ye^lu^saa^lem, dongh wuov zuqc guaatv mingh. Mbuo buatc oc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Liuz ninh mbuo Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz oc, 70 hnyangx ninh mbuo zuqc Mbaa^mbi^lon Janx oc zorqv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Saengv oc. Liuz Tin-Hungh nyei waac tong taux Ye^le^mi, bun taux ninh mbuo sai mienh. Yiem wuov Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc oc. Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc gorngv, meih mbuo lorz yie, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc. Ninh gorngv mbuox taux meih mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc mienh dingc mbuo zuiz, zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, zorqv mingh zoux bou 70 hnyangx. Mv baac se gorngv meih mbuo lorz Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux fai ziepc zuoqv nyei lorz hnangv lorz jaaix nyei ga'naaiv nor. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor bun mbuo lorz naaic dongh nyungc lorz. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor heuc mbuo zuqc hnangv nor lorz. Jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv se gorngv mbuo ziepc zuoqv lorz, Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou 7 zaang 7 yiemc gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Naaiv jienv nyei oc, maaih hnyouv caux mv maaih hnyouv lorz naaic mv fih hnangv. Longc nzengc hnyouv lorz caux ndaamv hnyouv lorz naaic mv fih hnangv. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux gorngv yie hiuv duqv maaih laanh mienh ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo muoqv ga'naaiv dingh laaih mingh. Daaih hnangv dauh auv nor, auv-guaav nor, ninh maaih 10 norm zinh muoqv norm dingh laaih mingh oc, ziangh norm biauv puotv nzengc, haaix nyungc haaix norm gorqv puotv nzengc lorz. Maaih laanh mienh oc, ninh muoqv zuqc ninh ga'naaiv dingh laaih mingh, Ziangh norm biauv lorz nzengc haaix nyungc dongh zinh ndaangc ziex ziepc hnyangx mv muoqv taux ga'naaiv ninh muoqv nzengc lorz nzengc. Lorz gorngv-nqorngv zuqc siangx mun oc, zuqc tov Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh haih lorz duqv buatc, bun ninh haih jangx duqv dongh ninh an haaix ndau ninh lorz mv buatc ninh hnangv nor. Ninh gengh longc hnyouv lorz gorx, naaiv zeiv hnangv ninh lorz. Mv zeiz jienv nyei ga'naaiv ninh zungv ndongc naaiv lorz oc. Mv zeiz gorngv dongh yietc liuz nyei maengc nyei ga'naaiv ninh zungv ndongc naaiv lorz. Mv baac se gorngv oc, hiuv duqv Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo ndongc haaix lorz? Mbuo gengh ziepc zuoqv mbuo longc nzengc hnyouv lorz nyei fai oc? Fai mbuo lorz Ziouv naaic gauh jienv jiex mv deix nyungc-nyungc mbuo lorz nyei? Hnangv dingx laaih nyei ga'naaiv mbuo lorz nor, mbuo lorz gorngv zungv siang-nqorngv mun nyei lorz mv deix ga'naaiv naaic, hnangv nor mbuo lorz Tin-Hungh naaic hnangv nor fai? Yesu ninh gorngv oc, heuc mbuo lorz naaic, zorngv mbuo lorz ziouc buatc. Naaiv mv zeiz gorngv lorz deix mv lorz deix oc. Ninh gorngv mv zeiz hnangv nor nyei. Weic naaiv Ye^le^mi gorngv, se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv lorz, mbuo ziouc buatc. Da'yietv jienv jiex oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei njoux en bun taux laanh laanh mienh, mv baac laanh laanh mienh ganh zuqc zipv. Yesu gorngv oc, ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Matv^tai Sou 18 zaang 11 yiemc oc, corc maaih qangx nyei ziangh hoc zuiz, mbuo zuiz-mienh naaic, mbuo corc mv zaih bun mbuo, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mv gunv mienh ndongc haaix leih go Tin-Hungh, mv gunv ndongc haaix zoux zuiz, ndongc haaix waaic baac, se gorngv mbuo buatc ninh mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic, mv zaih bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh oc, ninh qiex zuqc lamh dangx aqv oc, mv baac mv zaih bun ninh. Ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih jangx yie oc ih hnoi. Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem duqv baengh orn nyei dorngx, duqv yiem tin-dorngh. Corc maaih qiex ziangh hoc naaic mv zaih bun mbuo. Naaiv jienv bun mbuo doix-doic mienh gitv-gitv lungh ndiev oc, haaix dauh daaih sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, mv gunv gorngv haaix doic mienh, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh baac, mouz laanh mienh oc, ninh mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Yiem siang-ngaengc waac fih hnangv nyei, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oc, duqv zipv njoux en nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc heuc fai tov ninh. Janx nyei waac gorngv call upon him. Corc ninh gorngv corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Mbuo mienh nyei waac gorngv lorz nor, ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Mbuo mienh waac gorngv tov naaiv hnangv nor gorngv oc. Yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc oc, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc yiem fatv mbuo nyei oc. Mv baac Janx nyei waac gorngv tov nor, mbuo mienh nyei waac naaiv hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz gorngv Tin-Hungh naaic ninh leih go mbuo mv zeiz nyei. Ninh gorngv zorngv Tin-Hungh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, oix zuqc tov ninh, oix zuqc heuc ninh. Heuc fai tov fai sienx naaic dongh wuov joux waac oc. Mbuo tov Tin-Hungh fai heuc. Weic naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Yo^su^waa Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix zuqc hnangv wuov nor caux meih mbuo yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz mv guangc mbuo, yietc liuz mv leih mbuo oc. Mv baac zoux haaix nyungc Ging-Sou ninh gorngv corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Tin-Hungh naaic gorngv daaih haaix jaax Tin-Hungh leih go mbuo mv zeiz oc. Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz yiem fatv, ninh mv leih go mbuo. Haaix zanc mbuo haiz Tin-Hungh leih go mbuo? Weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo leih go Tin-Hungh weic naaiv ninh gorngv corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh fai gorngv oix zuqc heuc ninh. Maaih eix leiz gorngv mbuo corc maaih maengc nyei ziangh hoc, maaih qiex ziangh hoc, mbuo corc haih gorngv waac ziangh hoc naaic, mbuo zuqc sienx ninh, mbuo zuqc nyiemc ninh, yaac zuqc longc nzuih heuc ninh, longc nzuih tov ninh. Tov ninh zoux haaix nyungc oc? Tov ninh guangc mbuo zuiz. Tov ninh bieqc daaih zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv duqv mengh nyei oc, yiem Siang-Ngaengc Waac. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Lomaa Sou 10 zaang 13 yiemc porv mengh dongh mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc heuc ninh fai tov ninh. Hnangv nor tov ninh gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Lomaa Sou 10 zaang 13 yiemc naaic, yiem Gong-Zoh Sou naaic, mbuo buatc nyei ninh hnangv nor gorngv taux fih hnangv oc. Bide yaac gorngv oc, Gong-Zoh Sou 2 zaang 21 yiemc Bide gorngv fih hnangv nyei, haaix dauh heuc Ziouv oc, wuov dauh ziouc duqv njoux. Naaiv naaic ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mbuo zuotc duqv yiem loz-ngaengc waac douc waac nyei mienh oc. Maaih dauh yiem loz-ngaengc waac, maaih dauh Janx nor douc waac mienh, ninh mbuo heuc Yo^en. Yo^en oc, yiem 2 zaang 33 yiemc gorngv, taux wuov zanc haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Ninh gorngv Tin-Hungh douc waac mienh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc, ninh heuc sienx Tin-Hungh mienh, haaix dauh heuc Yesu, wuov dauh duqv njoux. Heuc naaic mv zeiz gorngv, Ziouv aah, njoux yie zeiz nyei oc. Mv baac heuc Ziouv nyei mienh aeqv, heuc Ziouv njoux ninh mbuo cuotv haaix nyungc oc? Njoux ninh mbuo cuotv zuiz nyei buoz-ndiev, heuc ninh mbuo, heuc Ziouv njoux ninh mbuo cuotv mienv nyei buoz-ndiev, heuc Ziouv njoux ninh mbuo cuotv win-wangv nyei buoz-ndiev, heuc Ziouv njoux ninh mbuo yiem cuotv deic nyuoqc nyei, deic nyuoqc oc, heuc Ziouv njoux ninh mbuo yiem buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Ninh gorngv haaix dauh heuc Ziouv hnangv nor zoux, Ziouv ziouc njoux ninh mbuo. Hnangv nor heuc oc, heuc naaiv mv daan gorngv gorngv hnangv. Heuc naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Yiem Tin Deic Douh Sou oc, da'feix zaang 26 yiemc gorngv, Setv yaac duqv dauh dorn cuotv mbuox heuc Enokv. Wuov zanc mienh jiez gorn heuc, fai jiez gorn gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc ninh. Yiem Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo, ninh gorngv zinh ndaangc mbuo buatc mienh jiez gorn zoux waaic oc, Tin-Hungh zeix daaih liuz zuiz bieqc baamh gen, mienh jiez gorn zoux waaic. Mv baac Setv oc, Setv ninh maaih dauh dorn, ninh mbuox heuc Enokv oc, Enokv. Wuov zanc yiem wuov norm ziangh hoc ninh jiez gorn heuc Tin-Hungh. Ninh jiez gorn heuc Tin-Hungh fai jiez gorn gorngv cuotv Tin-Hungh nyei mbuox, jiez gorn zaangc. Ninh gorngv maaih leiz gorngv mv doic mienh, mv doic mienh ninh mbuo zoux waaic, mv doic mienh ninh mbuo zoux waaic oc, mv baac taux mv doic mienh, taux Enokv naaiv oc, ninh jiez gorn ninh heuc Tin-Hungh, ninh jiez gorn zaangc Tin-Hungh, ninh jiez gorn sienx Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, heuc Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Yiem Singx Nzung Sou 18 zaang da'faam yiemc gorngv, Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Ninh yaac njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. Yiem Singx Nzung Sou 55 zaang 16 yiemc gorngv, Mv baac yie heuc fai jouh Tin-Hungh, Ziouv zungv oix njoux yie. Heuc Tin-Hungh nyei mienh naaic bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Maaih leiz gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh, yie qiemx zuqc meih. Yie zieqv duqv yie zoux zuiz-mienh, yie dorngc meih. Yie zipv meih zoux yie Njoux Ziouv. Tov meih guangc yie zuiz, njoux yie cuotv deic nyuoqc, bun yie haih hiuv duqv meih, bun yie haih gan meih. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv ninh gorngv da'yietv mbuo zuqc lorz oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc heuc. Lorz nyei mienh oc, maaih m'zing haih lorz duqv buatc nyei. Mv baac maaih camv mienh ninh mbuo mv heuc. Naaiv naaic gorngv taux naaiv yie jangx zuqc Janx-Taiv waac ninh mbuo maaih joux oc. Janx-Taiv waac ninh mbuo maaih joux ninh mbuo gorngv taux gorngv, มีตาหามีแววไม่. Maaih m'zing nyei oc, mv baac mangc mv buatc. Ih norm ninh mbuo gorngv taux gorngv maaih m'zing nyei mv baac mangc mv buatc fai samx mv cuotv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo buatc daaih dongh ninh mbuo buatc nyei oc. M'daaih hnangv yie buatc, m'daaih hnangv maaih mbuo buatc, mv baac ninh mbuo buatc dongh mv buatc dongh mbuo buatc nyei. So ninh mbuo maaih m'zing nyei mv baac ninh mbuo mangc mv cuotv, ninh mbuo mangc mv buatc hnangv nor. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei lorqc. Lorz taux Tin-Hungh ninh gorngv, Yie oix hiuv duqv Tin-Hungh, yie oix sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv heuc Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Weic naaiv mbuo mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh ziex nzunc ziex nzunc nyei oc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx. Maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv mingh lorz nyei, yaac hiuv duqv heuc nyei, gorngv ninh mbuo zuotc jienv gorngv mienh gorngv deix waac ninh mbuo heuc Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo mv kangv guangc dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv benx mbiuv taux. Heuc Tin-Hungh naaic jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux gorngv mv daan gorngv mbuo lorz hnangv, mbuo zuqc heuc. Heuc naaic benx sienx nyei. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo lorz mbuo heuc naaiv benx sienx. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Hnangv naaiv, naaiv yie gorngv taux naaiv mbuo gorngv Janx-Taiv waac hnangv yie gorngv nor, มีตาหามีแววไม่ naaic, maaih leiz gorngv maaih m'zing lorz mv baac mangc mv buatc oc. Mangc mv zieqv, mangc mv tong, mv buatc taux ndaangc mbuo buatc nor. Ndaangc maaih deix ziex dauh mienh nor, yie loc gorngv mbuox nyei dorn, yie gorngv, Ei, dorn aah, mingh zorqv daaih ga'naaiv yiem wuov norm dorngx nor. Mingh taux bieqc bieqc zuqc cuotv, ninh gorngv, Mv buatc lorqc, die, mv buatc lorqc. Yie mingh taux yie gorngv, Ninh yiem jienv naaiv niaa. Ninh gorngv, O, yiem naaiv. Yie gorngv hnangv nor, maaih m'zing mv baac mangc mv buatc oc. Naaiv jienv nyei oc. Naaiv gorngv taux naaiv nor, deix baav mbuo gorngv maaih m'zing mangc mv buatc hnangv nor. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh nyei waac haiz mienh zunh nyei, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv, ninh mbuo yaac mv heuc Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Hnangv maaih deix mienh mv longx mingh ndie-sai nor. Maaih deix mienh mv longx naaic ninh mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc oc? Mv longx naaic ninh mbuo hiuv duqv mingh lorz ndie-sai nyei, zeiz hnangv. O, mv longx taux mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai, zuqc mingh naaiv mingh wuov, mingh lorz duqv ndie-sai daaih, zeiz oc, ndie-sai zaah mbuo nyei baengc. Zaah liuz hiuv duqv gorngv mbuo baengc zoux haaix nyungc oc. Ndie-sai gorngv mv nyungc ndie naaiv nyanc jienv tengx deix caamx baav oc. Mv baac mbuo zuqc yienc mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo zuqc yienc mbuo zoux nyei ga'naaiv. O, mingh lorz ndie-sai zeiz hnangv. Mv baac mbuo muangx ninh nyei fai? Mbuo mv muangx oc. Mbuo maaih normh nyei mv baac mbuo mv haiz ninh. O, nyanc naaiv yie mv haih yienc yie nyanc nyei jauv lorqc. Heuc zoux yie mv haih yienc yie zoux nyei lorqc. Hnangv naaiv nor mbuo za'naaic mv ei ninh nyei, mv nyanc ndie ei, mv ei jienv ndie-sai heuc mbuo zoux nyei. Za'naaic mv haih tengx duqv mbuo oc. Ndie tengx caamx baav mv dien, tengx jaiv dangh hnangv, mv gengh zien zorc meih nyei maengc. Hnangv yie gorngv maaih dauh mienh nor, janx gorngv meih maaih nziaamv-hlaang, nziaamv-zunc, nziaamv-gaang oc. Gorngv taux naaiv yie maaih dauh muoz-doic naaiv, mv lauh oc, jiex daaih. Ninh hlo nyei, yie gorngv mbuox ninh, O, meih lunx nyei naaic maaih zuqc สองชะ. Oix zuqc mingh mangc ndie-sai jauv, oix zuqc mingh hnangv nor zoux. Janx gorngv oix zuqc hnangv ninh gorngv, O, yie naaic yie mv gunv, nyanc nyei ga'naaiv yie mv gunv, zoux nyei jauv yie mv gunv nyei nyungc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv mv baac meih lunx naaic meih zuqc mingh mangc naaic. Yie longc ziangh hoc camv nyei gorngv mbuox ninh taux mbuo zoux nyei hnangv nor hoic taux mbuo nyei sin oc. Mbuo zoux nyei nyungc naaic hoic taux mbuo nyei sin hnangv nor, hnangv nor mbuo nyanc nyei ga'naaiv hnangv nor yungz mbuo nyei sin fai doqc mbuo nyei sin nyei. Yie gorngv taux mbuox ninh oc. Gorngv liuz ninh nzuonx mingh oc, ninh mangc ndie-sai, ndie-sai gorngv, O, haiz gorngv taux oc. Ninh gorngv ninh nyei nziaamv-junc hlang haic, oix zuqc hnangv nor zoux, liemh zeih sorngx qaqv, liemh zeih zanv nyanc zoux ziex nyungc zorc ninh nyei sin bun ninh haih wangc siangx, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh mv deix baengc naaiv oc, ninh ganh zoux hoic zuqc ninh ganh. Zoux wuov zanc ninh jiez gorn muangx ndie-sai nyei waac oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo lorz nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv heuc. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei, ninh mbuo heuc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei oc, mv baac ninh mbuo mv kangv zoux da'faam nyungc. Janx nyei waac gorngv heuc mbuo oc, forsake mbuo nyei wicked way, leih nqoi orqv nyei jauv oc, zuiz nyei jauv fai zuiz-mienh. Ninh gorngv orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc. Da'yietv mbuo zuqc lorz, da'nyeic mbuo zuqc heuc Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo zuqc guangc nqoi, oix zuqc leih nqoi orqv nyei jauv, zuiz jauv. Naaiv naaic benx mbiuv taux sienx Tin-Hungh mienh nyei. Maaih camv maiv lorz ninh mbuo oix mingh lorz Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih sic daaih mbuo oix mingh lorz Tin-Hungh nyei. Mbuo yaac gorngv mbuo zuqc heuc Tin-Hungh nyei, mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo mv kangv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv buo nyungc naaiv zuqc dongh dangh nyei. Mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc heuc, mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei jauv. Naaiv se benx da'yietv jiex nyungc zuiz-mienh zoux dongh ninh mbuo lorz caux heuc. Se gorngv meih mv guangc meih nyei zuiz oc, orqv nyei mienh mv leih nqoi orqv nyei jauv oc, ninh mbuo mv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic, ninh mbuo aqc duqv bun ninh mbuo lorz fai heuc Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo mv zeiz zien oc, zien-zien lorz caux heuc fai sienx Ziouv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv kangv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc zuiz-mienh zoux dongh ninh mbuo lorz caux heuc Ziouv nyei mienh, fai gorngv sienx Yesu nyei mienh zoux da'yietv jiex nyungc naaic, ninh mbuo guangc zoux zuiz nyei jauv, guangc ninh mbuo mingh nyei, zoux nyei, caux nyei, oix zuqc leih nqoi oc. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbiuv taux bun mbuo mangc taux naaic. Da'yietv nyungc ninh gorngv orqv mienh oix zuqc leih nqoi zoux orqv nyei jauv. Mbuo se gorngv mbuo haih oix zipv Tin-Hungh njoux en nyei mienh oc, mbuo zuqc guangc nqoi dongh orqv nyei jauv. Da'nyeic nyungc ninh gorngv mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic. Mv daan gorngv guangc nqoi mbuo zoux nyei, mbuo mingh nyei, mbuo caux nyei, mienh mbuo oix zuqc guangc nqoi oc. Mbuo zoux nyei mbuo oix zuqc guangc nqoi, mingh nyei dorngx mbuo oix zuqc guangc nqoi weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac dongh mbuo hnamv nyei sic mbuo yaac zuqc guangc nqoi. Baamh mienh hnamv haaix nyungc mbuo hnamv daaih. Baamh mienh naaic ninh mbuo pou-tong mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mbuo hnamv longx nyei jauv fai? Maaih deix ninh mbuo maaih hnyouv hnamv longx nyei lorqc, mv baac ninh mbuo hnamv nyei naaic mv zeiz benx longx nyei sic oc. Ninh mbuo hnamv naaic benx waaic jauv. Mv daan gorngv mbuo zuqc leih nqoi fai mbuo caux nyei, zoux nyei, mingh nyei oc, mv baac mbuo zuqc guangc nqoi mbuo hnamv nyei sic. Yesu gorngv oc, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv hnyouv, dongh mbuo hnamv nyei jauv oc, zorqv cuotv daaih yaac benx longx nyei. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac benx waaic nyei sic. Matv^taai Sou 12 zaang 35 yiemc oc. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv ganh zoux zuiz mienh, mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Liuz cuotv liuz mbuo hiuv duqv zuiz naaic ndongc haaix waaic, mbuo mv guangc taux naaic. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh mbuo caux naaic ndongc haaix bun mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mv guangc dauh mienh nyei doic. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh naaic zoux waaic nyei jauv ndongc haaix dorngc Tin-Hungh, mbuo mv guangc mbuo mingh nyei jauv. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv mbuo hnangv nor zoux naaiv hoic mienh ndongc haaix camv, mbuo hoic naaiv benx zuiz hoic mienh, benx zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo mv guangc taux deix zuiz. Weic naaiv oc, ninh gorngv taux gorngv mv daan mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, mv daan mbuo zuqc heuc Tin-Hungh, mbuo zuqc leih nqoi orqv nyei jauv. Naaiv benx mbiuv aqv, da'yietv jiex nyungc mbiuv bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh corc a'hneiv baamz jienv zuiz mingh. Naaic mv haih nyei, naaic benx doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv da'yietv bun mbuo mangc cing nyei Ging-Sou njaaux nyei jauv. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv naaic zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, zuiz naaic hnangv nor la'hopv bun taux Tin-Hungh, zuiz naaic dorngc Tin-Hungh gorx liuz Tin-Hungh oix zuqc bun ninh Dorn nyei nziaamv, bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun ninh nziaamv daaih fioux mbuo, nzaaux mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, mietc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo mv buatc taux naaic naaic, mbuo daaih zoux jienv mingh. Weic naaiv jienv nyei oc, njoux en bun taux mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv zuqc korv-lienh ninh, Ziouv zuqc guangc ninh nyei zuiz. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc oc, mbuo oix Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc, mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc heuc Tin-Hungh, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh, liuz mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Orqv nyei jauv dongh mbuo mingh nyei, mbuo zoux nyei, mbuo mauv nyei, mbuo hanc nyei ziex nyungc oc, liuz mbuo hnamv nyei ziex nyungc, liuz mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc korv-lienh mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Weic zuiz leih Tin-Hungh go oc. Zuiz bun zuiz-mienh leih Tin-Hungh go, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou oc, kungx haih njoux, kungx haih duqv Tin-Hungh njoux mbuo oc, bun mbuo haih leih naaiv deix jauv, haih leih naaiv deix zuiz jauv, haih waaic jauv hnangv nor. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx naaic mbuo mv haih. Weic zuqc baamh mienh nyei hnamv, baamh mienh nyei mauv naaic zanc-zanc daaih zoux waaic jauv, hanc waaic jauv hnangv nor hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo mv haih duqv njoux oc. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz mienh naaic, mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh. Naaiv naaic mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo zoux nyei maengc, yiem ninh mbuo maengc naaic doix-dekc taux ninh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv meih zoux naaic doix-dekc meih sienx nyei jauv naaic, meih nduov meih ganh oc. Meih nduov meih ganh hnangv, meih mv sienx Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux Tin-Hungh Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh zuiz-mienh, ninh za'gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Weic naaiv oc, ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuiz-mienh. Weic naaiv zuiz-mienh ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh, ninh mbuo longc nzuih nyiemc, ninh mbuo heuc Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo heuc, Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie. Mbuo nyiemc zuiz ziangh hoc naaic mbuo heuc Tin-Hungh oc. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo goiv mbuo hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, mbuo yaac zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv gengh doix-dekc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Doix-dekc gorngv Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo corc baamz jienv zuiz mingh. Mbuo corc zoux jienv zuiz mingh. Mbuo nyei deic-bung mbuo buatc nyei oc, zunc zuiz deic-bung ih zanc waaic nyei benx ceng hnangv Ging-Sou gorngv nor. Se gorngv haaix norm deic-bung mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, zuqc kouv naanc aqv. Ih zanc mbuo nyei deic-bung oc, zuiz benx ceng, zuqc nyei jauv benx hoic nyei jauv, benx waaic nyei jauv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv waaic nyei benx longx nyei, longx nyei gorngv benx waaic nyei mi'aqv. Mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor, mbuo zunc jienv deix jauv mingh fai? Maaih mienh camv ninh gorngv, o, daaih zunc jienv deix mingh oc, zunc jienv zuiz mingh. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Se gorngv meih nyei maengc hnangv nor zunc jienv zuiz mingh, zoux daaih gengh doix-dekc meih sienx nyei jauv. Weic zuqc maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv hnamv taux naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei naaiv njaaux taux mbuo oc, ninh gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, se gorngv mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, oix duqv oix zipv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh oc, mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc heuc, mbuo zuqc sienx Yesu, mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei jauv, biuv taux gorngv mbuo gengh heuc, mbuo gengh lorz liuz Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx mbiuv nyei aqv. Mbuo mv haih gorngv yie heuc liuz Tin-Hungh aqv, yie sienx liuz Tin-Hungh aqv, mv baac mbuo nyei maengc daaih zoux jienv zuiz mingh. I^saa^yaa Sou ninh gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv meih nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv nyei mienh oix zuqc guangc nqoi mbuo zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yiem fatv nyei oc. Tin-Hungh yiem fatv nyei, mv baac mbuo ganh leih go Tin-Hungh. Mv baac mv dungx bun mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc oc. Qiex dangx ziangh hoc nor mbuo gengh leih go Tin-Hungh, mv gunv mbuo haaix tov aac ziangx mi'aqv. Qiex dangx nyei ziangh hoc mbuo mingh yiem yiemh gen, mbuo yiem ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, liuz wuov nzunc hnoi mbuo leih go Tin-Hungh mi'aqv, ndortv deic nyuoqc mingh leih go Tin-Hungh, mbuo gorngv nyei, mbuo oix nyei, mbuo yaac mv haih duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo mv maaih qiex ziangh hoc, Tin-Hungh nyei en naaic bun dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc nyei mienh hnangv. Mv maaih qiex ziangh hoc naaic zaih mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei oc, bun mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Jienv nyei bun mbuo zuqc lorz qangx mingh mbuox mienh. Weic zuqc gorngv mv maaih qangx oc, mv maaih qiex ziangh hoc, ninh mbuo yaac mv maaih qangx fih hnangv nyei. Mv gunv mbuo ndongc haaix korv-lienh tengx duqv haaix nyungc ninh mbuo mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, orqv nyei mienh hnangv haaix nor haih leih nqoi dongh ninh mbuo zoux nyei jauv oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc leih nqoi oc, oix zuqc leih nqoi orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh hnangv haaix nor guangc nqoi ninh mbuo waaic nyei sic? Kungx sienx kaux Tin-Hungh, kungx bun Singx Lingh dorh ninh mbuo, kungx bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo cingx daaih haih hnangv nor zoux hnangv. Zien lorz Tin-Hungh, zien heuc Tin-Hungh nyei mienh za'gengh oix zuqc leih nqoi waaic nyei jauv, leih nqoi orqv nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac naaic mengh gorx, yie zungv mv zuqc faan, zungv mv zuqc porv. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei. Mv daan hnangv, yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang oc, 7 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo zoux zuiz naaic mbuo benx mienv nyei nouh, mbuo zoux horpc naaic benx Tin-Hungh nyei nouh. Se gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac mengh nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor gorngv, ninh gorngv, heuc jienv yie. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc heuc Tin-Hungh oc. Heuc Tin-Hungh naaic sienx Tin-Hungh nyei. Heuc Tin-Hungh dieh yiemc Ging-Sou porv daaih gorngv haaix dauh heuc Tin-Hungh wuov dauh duqv njoux oc. Maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh. Mv baac Yesu ganh gorngv oc, Yesu gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Heuc jienv yie fai gorngv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo sienx, gorngv ninh mbuo lorz, gorngv ninh mbuo sienx wuov deix oc, mv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ei Ziouv biux mengh gorngv mbuo za'gengh sienx, sienx ei nyei. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz mbuo nyei maengc naaic zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih nduov mbuo ganh nyei. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nduov mbuo ganh, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie hiuv duqv maaih camv gorngv ninh mbuo mv haiz taux naaiv, ninh mbuo yaac mv oix muangx taux naaiv. Ninh mbuo gorngv, yie sienx meih lorqc, yie gorngv yie lorz Tin-Hungh mi'aqv, yie lorz mv deix mienh daaih nyei biauv, yie heuc ninh mbuo gorngv liuz, yie zuotc jienv ninh mbuo gorngv heuc Tin-Hungh mi'aqv lorqc, yie sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo naaic oix hnangv nor gorngv oc. Mv baac ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mv kangv guangc orqv nyei jauv, waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo yaac mv kangv mingh guangc nzengc dongh ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo mingh nyei, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mauv nyei, ninh mbuo hanc nyei, ninh mbuo hnamv nyei jauv, mv deix naaiv ninh mbuo mv kangv guangc zoux waaic nyei sic. Yesu ganh gorngv, heuc jienv yie Ziouv, Ziouv wuov deix mv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh Guoqv. Kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei za'eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Kungx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Biux mengh gorngv meih sienx nor, meih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc, mbuo maaih qangx, mbuo maaih ziangh hoc za'gengh nangv. Weic naaiv mbuo zuqc mingh mbuox mienh, mbuo ganh nyei maengc mbuo zaah taux nyei maengc naaiv buangv nzengc haaix nyungc. Buangv nzengc zoux orqv nyei jauv fai zoux waaic nyei jauv fai buangv nzengc zoux longx nyei sic. Yie oix maaih hnyouv zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo ganh haih zoux, mv baac Tin-Hungh zoux tong taux mbuo. Maaih haaix nyungc longx nyei sic naaic, Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc longx nyei sic naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih, nyungc longx nyei sic naaic Tin-Hungh zoux tong taux mbuo, weic zuqc Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx, mbuo za'gengh oix zuqc lorz Ziouv. Mv daan gorngv lorz hnangv, mbuo zuqc heuc Ziouv, mbuo zuqc sienx Ziouv. Ih hnoi Ging-Sou ninh gorngv ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Sienx liuz oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, gunv mbuo, bun Singx Lingh yienx mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz. Naaiv naaic mbuo ganh haih zaah duqv nyei, mbuo mv zuqc ninh gorngv mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx oc. Mbuo haih mangc duqv hiuv nyei, mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc zuangv haaix nyungc, maaih haaix nyungc cuotv haaix nyungc. Weic naaiv oc, yiem mbuo nyei jiu-baang yie mv oix bun mbuo haaix dauh piatv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv oc, mbuo corc haih corc lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih leiz gorngv corc maaih qiex nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc mv zaih nyei ziangh hoc, se gorngv Tin-Hungh corc yiem fatv nyei ziangh hoc, dongh qiex mv gaengh dangx, dongh mbuo mv gaengh yiem zuqc mingh ndortv deic nyuoqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc daaih lorz ninh, oix zuqc tov ninh, oix zuqc heuc ninh, oix zuqc sienx ninh. Se gorngv mbuo sienx ninh daaih oc, mbuo zoux orqv nyei mienh oc, mbuo zuqc leih nqoi zoux orqv nyei jauv. Zoux waaic nyei mienh mbuo zuqc guangc nqoi hnamv cuotv waaic nyei sic. Mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun ninh korv-lienh mbuo, bun mbuo nzuonx daaih lorz ninh, ninh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oc, cingx daaih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv nyei mienh. Zuiz oc, zuqc daic, mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx taux Tin-Hungh mienh, weic zuqc mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo yiem nyei deic-bung hungh jaa bungx nqoi daaih bun mbuo zoux zuiz. Maaih ziex nyungc zuiz mienh zoux gorngv bun mbuo zoux nyei zuiz, bun mv sienx Tin-Hungh mienh daanh mbuo. Mbuo ga'nyiec hiuv duqv Tin-Hungh mienh gorngv taux gorngv naaic nyaiv nyei jauv. Mv baac mbuo gorngv mbuo hiuv duqv njang nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo heuc Yesu nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuox mbuo gorngv, orqv nyei mienh oix zuqc leih nqoi zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv waaic nyei sic. Ninh gorngv bun Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo hnamv taux naaiv mbuo laaic duqv gorngv hungh hec nyei. Mbuo gorngv, Ov, yie sienx Tin-Hungh mienh lorqc, yie sueih zuiz gunv oc. Mv duqv nduov mbuo ganh oc. Mbuo longc nzuih gorngv nyei lorqc. Deix baav mbuo gorngv mbuo heuc nyei oc, mv baac mbuo maengc maaih mbiuv gorngv mbuo gengh heuc Tin-Hungh nyei fai? Dongh Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei waac zoux deix, ei jienv Zaangc Diex nyei waac zoux deix, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ei jienv Tin-Hungh waac zoux nyei mienh naaic, ninh mbuo leih nqoi orqv nyei jauv, leih nqoi waaic nyei jauv. Yiem ninh mbuo hnamv nyei, yiem ninh mbuo mingh nyei, yiem ninh mbuo caux nyei, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo se gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei naaic, gengh mbuo nyei doic, mbuo caux nyei mbuo yaac yienc, mbuo zoux nyei mbuo yaac yienc, mbuo mingh nyei mbuo yaac yienc, mbuo hnamv nyei mbuo gengh yienc. Weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh corc jaa zoux waaic daaih, bun ga'nyiec dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv zoux. Hnangv Ko^lin^to Sou gorngv nor, meih mbuo fungc maaih haaix nyungc daamv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mbuo fungc haih nyaiv duqv mbuox mienh taux Tin-Hungh? Weic zuqc yiem ga'nyiec ninh mbuo zungv zoux dongh mbuo zoux nyei zuiz. Jiez gorn nyei mbuo jiu-baang oc, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei naaic bun mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo ga'nyiec zungv zoux. Dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac dongh ziangh nongx nyei maengc nyei mienh oc, zungv zoux dongh mbuo zoux nyei. Mbuo fungc haih nyaiv duqv mingh mbuox mienh. Hnangv nor mbuo gengh zuqc yienc. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc heuc Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc duqv zoux orqv nyei jauv, mbuo gengh zuqc leih nqoi deix orqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mbuo zingh ginx longx jiex naaic bun mbuo zoux horpc nyei jauv nyei. Buatc ga'nyiec buatc zoux waaic nyei jauv mv baac buatc mbuo zoux longx nyei sic. Naaiv benx yietc nyungc njang jiex, yietc nyungc nqaengc jiex nyei mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux caux mienh zoux fih hnangv oc. Naaic mbuo mv haih zoux nyungc njang. Nor mbuo daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, zorqv mbuo zoux caux ninh mbuo zoux fih hnangv naaic mv maaih nyungc njang bun taux ninh mbuo. Mbuo mv haih laapc taux ninh mbuo, mbuo mv haih zoux nzauv bun taux ninh mbuo, mv haih zoux dang bun taux ninh mbuo. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv njoux en bun taux mouz laanh mienh. Mv baac mbuo zuqc zipv njoux en oc. Zipv njoux en mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, Mbuo zuqc heuc Tin-Hungh, zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo zuqc guangc nqoi orqv nyei jauv, guangc nqoi waaic jauv yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo hnamv nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo mv duqv nduov mbuo ganh, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Mbuo mv haih nduov diuh Tin-Hungh oc. Maaih mienh gorngv, Yie gorngv liuz deix waac daaih sienx oc, nyei maengc zoux daaih ei jienv zungv zoux gauh waaic deix dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic mbuo hnangv naaic nduov duqv mbuo ganh oc. Sorng mbuo nzuonx mingh oc, yie oix mbuo jiu-baang mienh nzuonx mingh mv norm buoqc zaangc oc. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc longx deix Ging-Sou yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 21 yiemc. Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Mv daan gorngv Tin-Hungh heuc mbuo lorz, Tin-Hungh heuc mbuo heuc, heuc mbuo sienx ninh. Ging-Sou ninh gorngv, Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux nor. Ging-Sou naaic hnangv naaiv gorngv. Mv baac Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv njoux weic zuqc haaix nyungc? Maaih deix ninh mbuo heuc nyei, ninh mbuo goiv gorngv norm nzuih hnangv, ninh mbuo hnyouv naaic mv yienc. Ninh mbuo naaic mv gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo naaic mv gengh mv goiv, mv ei nzengc Tin-Hungh, kungx ei jienv Ziouv nyei za'eix wuov deix duqv njoux hnangv. Mv nduov mbuo ganh oc, laaic dongh mbuo gorngv deix waac liuz njoux mbuo oc. Gorngv deix waac Tin-Hungh haiz lorqc, mv baac dongh mbuo goiv yienc nyei maengc bun cing gorngv mbuo gengh duqv njoux. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo duqv njoux naaic, mbuo gorngv oc, mbuo gorngv deix waac zeiz lorqc, mv baac mbuo nyei maengc duqv goiv yienc bun cing gorngv mbuo gengh sienx dongh mbuo gorngv nyei. Sorng mbuo gorngv deix waac mv baac mbuo nyei maengc naaic mv yienc naaic, bun cing gorngv mbuo mv sienx dongh mbuo gorngv nyei oc. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh njoux en bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo zuqc dorh ninh kuv fienx mingh mbuox mienh. Mv baac mv dungx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, daaih sienx Tin-Hungh naaic gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv loh. Gan jienv gorngv liuz mv deix waac duqv sienx mi'aqv loh. Mbuox ninh mbuo, orqv nyei mienh zoux orqv nyei sic mbuo ninh mbuo zuqc guangc nqoi. Hnamv orqv nyei jauv ninh mbuo zuqc guangc nqoi. Naaiv naaic zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv zunc waaic jauv, zoux waaic jauv liuz sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix nduov ninh mbuo ganh oc, taux setv mueiz korv-lienh nyei ninh gorngv, Ging-Sou meih doqc jienv jiex oc, maaih deix mienh benx bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Zinh ndaangc, Ziouv aah, yie mingh zoux naaiv zoux wuov nyei niaa. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo zoux orqv nyei mienh, corc mbuo doqc jienv njiec ga'ndiev yiemc oc. Mbuo zoux orqv nyei mienh, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Zoux jienv nyei bun mbuo, mv oix bun mbuo zuqc nduov. Mv oix bun mbuo gorngv, Mbuo deic-bung waaic, zunc orqv nyei jauv, zunc waaic jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux orqv mienh, mv baac sienx Tin-Hungh ih zanc mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic. Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv, Ov, naaic ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo doqc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang mbuo buatc nyei, saauv jienv ziex nyungc zuiz. Zoux nyungc zuiz nyei mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv, mv baac ninh gorngv ninh mbuo zoux nyungc zuiz mienh, ninh gorngv, Ov, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux, ninh mbuo zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh waac oc. Hnangv juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei njoux en bun taux yie mbuo yietc zungv baamh mienh. Yie mbuo lengc jeiv laengz zingh Ziouv nyei njoux en bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Yie mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh. Zinh ndaangc yie jangx taux zinh ndaangc 60 hnyangx, 70 hnyangx, yiem yie mbuo deic-bung oc, liemh heh zungv maaih daaih, liemh ndeic zungv maaih zoux, duih mbiungc liemh pa'yaang zungv maaih mbiorngz, liemh faanx zungv maaih taux, liemh cie zungv duqv bieqc jiex. Yiem mbong zaangc, yiem lomc zaangc, mv baac Ziouv meih cau fiem taux yie mbuo weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih yiem meih fangx zeiv. Maaih norm ziangh hoc meih kuv fienx njiec daaih taux yie mbuo Iu-Mienh, bun haengh douh mienh, bun zoux ziex nyungc nyei mienh, zunh kuv fienx mienh mingh taux zunh kuv fienx. Ziex doic mienh zinh ndaangc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yietc doic jiex doic bun yie mbuo hiuv taux kuv fienx daaih, bun yie mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, bun yie mbuo longc nzuih heuc Ziouv, sienx Ziouv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo piatv camv haic. Yie mbuo mv guangc nqoi daaih yie mbuo zoux orqv nyei sic. Hnangv Ziouv nyei waac mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, bun tong taux I^saa^laa^en, bun taux lungh ndiev mienh, heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, heuc ninh mbuo sienx Ziouv, heuc Ziouv nyei mbuox, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Mv baac ninh mbuo yaac fih hnangv nyei daaih dongh dangh ninh mbuo zuqc guangc nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei sic, zoux zuiz nyei jauv, dongh ninh mbuo hnamv nyei waaic nyei sic ninh mbuo zuqc guangc nqoi nzengc, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih zuqc dingc zuiz, dingc waaic nyei jauv. Weic naaiv meih zuqc bun meih Dorn Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi panh nangh daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Se gorngv yie mbuo duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz, duqv Ziouv fioux yie mbuo zuiz nyei mienh, yie mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo zoux zuiz, se gorngv yie haaix zanc yie mbuo zoux zuiz dorngc Ziouv, yie mbuo zuqc nyiemc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zuiz, Ziouv aengx fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Ziouv guangc yie mbuo zuiz ndongc ndong bung mingh taux fai bung go, Zaangc Diex. Mv baac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei mienh, lorz Ziouv nyei mienh, sienx Ziouv mienh, bun yie mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh, bun yie mbuo guangc nqoi orqv nyei jauv, waaic nyei sic, dongh yie mbuo caux nyei mienh daaih haih nduov zuqc yie mbuo zoux waaic sic, dongh yie mbuo mingh nyei dorngx daaih haih zoux benx, dongh yie mbuo zoux nyei dorngx, dongh yie mbuo hnamv nyei jauv daaih haih benx orqv nyei jauv, doix-dekc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih guangc nqoi, daaux nqaang nzuonx daaih, weic zuqc Ziouv cing-nzengc. Ziouv oix yie mbuo hnangv meih nor zoux cing-nzengc nyei jauv. Laengz zingh meih nyei waac. Laengz zingh meih nyei njoux en bun taux yie mbuo Iu-Mienh, meih nyei mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en bun taux yie mbuo, yie mbuo duqv zipv daaih. Ih zanc yie mbuo mangc taux yie mbuo nyei maengc, Ziouv nyei fuqv yie mbuo gengh saauv mv nzengc, saauv mv hingh. Mv baac Zaangc Diex bun yie mbuo mv duqv la'kuqv, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, duqv zipv camv nyei en nyei mienh. Yie mbuo horpc zuqc gauh fatv maaih hnyouv fu-sux meih, maaih hnyouv buoqc zaangc meih, maaih hnyouv gan longx meih. Mv zeiz gorngv buatc meih en longx gorx yiem yie mbuo maengc liuz, yie mbuo corc zoux doix-dekc meih. Yie mbuo daaux nzuonx horpc zuqc hiuv duqv en zingh nyei mienh. Zaangc Diex, haaix fingx mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung hiuv duqv Ziouv en zingh horpc zuqc benx yie mbuo fingx. Ziouv, mv daan gorngv meih ceix nyei fuqv bun taux yie mbuo hnamv zaaic, Meih bun yie mbuo haih sienx kaux meih haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih bun yie mbuo maaih meih nyei waac Ging-Sou daaih hoqc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei njoux en bun taux mouz laanh mienh, bun taux fingx-fingx mienh, dauh dauh mienh, doic-doic lungh ndiev, norm-norm gitv lungh ndiev mienh, dauh dauh mienh ninh mbuo zoux daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh heuc Ziouv nyei mbuox, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Zaangc Diex, ninh mbuo yaac duqv njoux. Sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo zuqc guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Haaix nyungc dongh mv horpc Ziouv deix, ninh mbuo zuqc guangc nqoi, oix zuqc maaih hnyouv zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Laengz zingh meih zoux gong yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo ginv zoux nyei, bun yie mbuo hnamv taux hoqc nqaang nyei sic oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo haiz ndorm nyei Tin-Hungh nyei waac za'gengh baengh fim nyei, yaac njaaux mbuo, bun mbuo haih buatc ziex bung nyei gorngv taux Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv weic zuqc da'faanh ei mbuo ganh nor, mbuo za'gengh mv haih zoux dongh ih ndorm dongh mbuo duqv haiz nyei. Mv daan gorngv mbuo lorz Tin-Hungh hnangv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo, tengx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc. Nor mbuo oix baaux guon diuh nzung gorngv taux kuv fienx gormx lungh ndiev, bun mbuo haih maaih buonc laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc hnangv nor ih zanc, mv baac mbuo haih maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei hmuangv doic weic zuqc mbuo da'yietv mbuo zipv Yesu, liuz bun mbuo haih maaih buonc haih mbuox taux ganh deix mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv nor mbuo baaux jienv weic bun mbuo jangx taux dih norm nyei buoz zaangc ziangh hoc bun mbuo haih mbuox mbuo nyei doic dongh mbuo hiuv duqv nyei wuov deix oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx, mbuox zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv ziangh maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunc Njoux En nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.